بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم ان شاء الله غنوريكم كيفاش تبينوا ان واحد الداله واحد l'application injectif, surjectif, bijectif. Donc exercice. Les applications suivantes sont-ils injectives, surjectives, bijectives? Donc التطبيقات التالية واش هي injective او لا surjective او لا bijective. الأولى f de x, f application من n ل n. À chaque x fait associer x plus 1. Donc pour montrer que f est injective, on va prendre deux éléments x et y appartient à l'ensemble de départ n tel que f de x égale f de y. Donc باش نبين ان l'application f injective غناخد جوج ديال العناصر من مجموعة الانطلاق n بحيث f de x يساوي f de y عندهم نفس الصورة. Donc soit x et y appartiennent à l'ensemble de départ n tel que f de x égale f de y. Donc on va vérifier est-ce que x égale y ou bien. Donc on va remplacer f de x par son expression. Donc f de x c'est x plus 1. f de x égale x plus 1. إما بحال هاد الكتابة بحال هاد الكتابة. Donc x plus 1 égale, on va remplacer x ici par y. Donc c'est y plus 1. On va simplifier par 1, c'est-à-dire que x égale y. On a خدينا f de x égale f de y, في الآخر لقينا x égale y. D'où l'application f est injective. D'où f est injective. Maintenant pour la surjectivité. Pour la surjectivité, on va prendre un élément de n de l'ensemble d'arrivée et on cherche un élément de n de l'ensemble de départ tel que f de. Donc soit غناخد واحد العنصر n في مجموعة الوصول خصني نلقى عنده واحد السابق في مجموعة الانطلاق. Donc soit y appartient à n. هذه قصدت بها n مجموعة الوصول. Cherchons un x de n, l'ensemble départ, tel que f de x égale à y. C'est-à-dire que x est un antécédent de y. Donc on va résoudre l'équation. On a f de x c'est x plus 1 égale y. C'est-à-dire que y égale c'est-à-dire que x, on va chercher x égale y moins 1. Très bien. Maintenant هاد الاكس هذا فين خصو يكون؟ في ان، ولكن واش لهاد العدد هذا كاين في ان ولا لا؟ دونك باش يكون هذا ابارتيان ان حيت انا ايكغيك خديتو في ان، يعني ايكغيك ممكن يكون كيساوي صفر. الا كان ايكغيك يساوي صفر، صفر ناقص واحد غتعطيني ناقص واحد لا ينتمي الى ان. اذا دو y égale à 0 ما عندوش antécédent بهاد l'application. y يساوي صفر ما عندوش سابق. n'a pas d'antécédent par f, d'où f n'est pas surjectif. Donc f n'est pas surjectif, par suite f n'est pas bijectif. Par suite f n'est pas bijectif. Donc باش تكون bijectif خصها تكون injectif ou surjectif بجوجهم. انا لقيت الاول لقيتها injectif mais pas surjectif, d'où l'application n'est pas bijective. La même chose pour f de x égale à x plus 1.
mais l'ensemble départ c'est Z et l'ensemble d'arrivée c'est Z. الاولى الانجكتيفيتي غتبقى نفسها بالنسبه للسيرجكتيفيتي ملي غنوصل هنايا y moins 1 est un élément de Z. Donc F غتكون l'application 2 غتكون surjectif par suite bijectif. علاش؟ حيت هاد y moins 1 ممكن تاخذ قيم موجبه وقيم سالبه. انا ما عنديش مشكل في زد راه هو معرف بالنسبه للقيم الموجبه والقيم السالبه، ما خصهاش غير تكون فيها الكسر او لا الجر. Très bien. Nous avons l'application 3. H c'est une application de R carré vers R carré. هي كتاخذ جوج ديال الاعداد باش نحسب. كنحسب الصوره ديال العدد الواحد جوج x y وكتحط ليها في R carré. كتاخذ بالازواجيه ما كتاخذش واحد. دونك بنفس الطريقه دونك خصني ناخذ deux éléments في l'ensemble départ اللي هي R carré tel que H ديال l'élément الاول كتساوي H ديال l'élément الثاني. Donc soit par exemple x, y, virgule a, b appartiennent à R au carré tel que h de x, y égale h de a, b. C'est-à-dire que x, h de x, y c'est x plus y, virgule x moins y égale A plus B, on va remplacer x par A, y par B, virgule A moins B. C'est-à-dire que x plus هاد الأول كيساوي هاد الأول والثاني كيساوي الثاني. x plus y égale à A plus B et x moins y égale à A moins B. Donc إلا جمعنا المعادلة الأولى مع المعادلة الثانية غير تختزل ليا y وتختزل ليا B. Donc 1 سميها لي 1 وسميها لي. Donc 1 plus 2 غتعطيني أن 2x égale 2a. Donc x égale a. L'autre غندير الأولى ناقص الثانية. Donc 1 moins 2 donne x moins x غتمشي بحالها تبقى ليا y moins y. Donc c'est y plus y. Donc 2y égale 2b implique que y égale b. Par suite, x, y égale x هو قينا هو a و y قينا هي b. Donc انطلقنا من f من h de x y égale h de ab وقينا أن x y égale ab. Maintenant on va vérifier est-ce que h est surjectif. Donc on va prendre un élément de h au carré, r au carré et on va chercher est-ce qu'il existe un élément de r carré tel que h de x y égale. Donc soit a b appartient à r au carré. خليت a b l'ensemble d'arrivée. يعني خصني واحد الوصول دابا خصني نشوف واش كاين عنده واحد السابق. يعني غنمشي نحل المعادله f de x h de x y égale a b. h de x y c'est x plus y virgule x moins y égale a b. دونك هنايا المطلوب مني هو تحديد x و y بدلالات a و b. إلا لقيتهم دوك راه سيرجيكتيف، ما لقيتهمش دوك راني با سيرجيكتيف. Donc c'est-à-dire que كندير هاد الشيء كيساوي هاد عاوتاني هادو كيساوي هاد. Donc x plus y égale à a, x moins y égale b. Donc إلا جمعت المعادلة الأولى مع الثانية غتختزل ليا y غتعطينا أن 2x égale a plus b. C'est-à-dire que x égale a plus b sur 2 et إلا درت الأولى ناقص الثانية غتختزل ليا x وتعطيني 2y égale à a moins b, c'est-à-dire que y égale à a moins b sur 2. Égale a moins b sur 2. Donc, لقيت القيمة ديال x و y دالات a و b. Donc, l'application h est surjective, par suite, f est bijectif. D'où f est surjectif, par suite,
F et bijectif.